UNITA también es parte activa del desarrollo de este proyecto de meliponicultura y pues aquí estamos en el laboratorio de electrónica en la Universidad Tecnológica de Pereira. Cosas buenas se vienen para la Amazonía colombiana. Es un gusto para mí contarles el proceso que estoy llevando con este proyecto para que ustedes también se motiven y se interesen en la investigación de estos polinizadores tan importantes para nuestros ecosistemas. Chao, chao.